abaminto bari chinsemo chia maiko nawe kweka gusi chinsemo chia ng'umbu karibu nainde aso korigereria ng'aki omogaka oito gaiga arwarete gocha naende gento kiaganetie egere anyare gokora egasi yaye isiko gaiga nonya na okogenda ekanisa tana kogenda ndagete atotebie ng'a naki ndiachagete korwara naende ng'ai arwarete mogaka ogenda bwamisire naye buya bono abanto mbaigwete norwarete nanje ring'wete norwarete nana goika bono rero twarorire toika mbare batanyorire bakaria goika gaiga baigue ng'aki ogobatebi buya mono goetera ase emitambo igo inche koetera okorwara kwane narwarete omotinyo okianda ogochaka mapema kaga nkogenda osabania moikobu kuna gochekigwa oborwaire mbwate na obwa esukari bono ekero nachia kuna gochekigwa ekanyama bwamentire mono ekero bwamentire mono ngachia gocha kanyama naende bwamentire kabisa ng'ambi yaye naende abana bakang'ire omotinyi ng'ambi yaye ekobwatia ekamenta nkarwara kabisa bono okorwara narwarete iga nare konyegeriwa omobere bwensi buna omonto okonyegeriwa omobere bwensi iga mweri oye ngacha kobochoka iga kabimba korwa iga nkama kobochoka amache akominyoka boria araisore nonya na ebeseni bono rende ekanyona narwarire mono ekambetireria ng'a ngende nyagitari abana bakambwata okang'ira nyagitari aria ikongo egoroba okaegwa mariogo nkaegwa mariogo nkabera ororo chiwiki ibere abanyagitari bakarora nabeire ang'e buyake riba riogona kobera ororo okarwa ogachaka bakandeta bagaka eria ekero ogochaka igo ogotara gose bono bono gangochaka nkobogorigwa kende gionsi nkeri ngokora ndanyare nyora no acha kogenda yangoborwa nekonya bono nkanyora narwarire mono bono ekero bachaga omunyagitari akaba advice ngachia omokorere nursing nka bono ngachia ngatebia abana bakarangeria abanyagitari karangeria oyo sabania agateba takonyoa ibaga David Ainga nanyete akaransibia amatuko nyona atato kagonsibia kanyoa ng'a ebagonsibia bampima esukari kanyoa ng'a yachire boronge bono Ainga akachaka konyoa tabwate ibaga riokorwaria naende nagocha basi togakora etransfer gochia ase chochi nero obera iga nero obera okocharenga ongora nasinga mpaka ekarakana aria esire koba buya basi akaira omwana oyo komworokia buna agonsibia igo chibesa ng'ona gotumeka chire korwa mang'ana yonsipi chibesa chinyinge taibesa nke chinyinge ewiki nechire busatu chinyinge na bono iga mariogo naro oganeiri gokora ki kona gotumeka na konywa na gosibia bono iga nabo iga bono kogenderera omwana akana gonsibia mpaka bono nkona gosibia kwande roche buna kwabeire kwaikire gago akorwate ensemo eye ni
Chisemo Jones abuse joint. Iguru Chisemo Jones. Nakio koranda ligutarira. Kai negas. Bona kurwa habu kanyo ko tararuara. No morisho liwe kanisa. Kanisa ya Oikamu. Kanisa ya Oikamu. Ndigwa nyorete nga toranyara gochio yani kabera komu gochibone kanisa. Kurwe wiki yongo narenge bono korona ukuchikoera agastiga kuna naja kurwara na ruye inta chiete mpaka hono iga. Okay, pole. Wano togo sabanga onde ole iskaria otagete gokonye mugaka ogendi natageta mariogo natagete mariogo kunywa natageta mariogo gwesiberia enamba ngo beka tore sabuo yomomura Edward Daribu wade Edward ya no bwate kendora kwane ngakioroche bakongwo bwachagete bakabona. Actually omwaka orware ngakientangene korwara igarwarite 2009 naria bete akomanyina na bwato burwere bweskari obeire under medication in and out of hospital to abete bomboga almost 1.5 months tolinere nyagitari karu oraga acha bono tukansa pande birini kimbalimbali esincho konyara magyo one ke yacha emia ke yons biro chiara chire menge ke yai kumwako 2023 August ikamenta muno sana yamenta akarwara sana aro paka agaikese atemanyeti actually temanyeti akitore med stop sali konge ndiari kumbori anga itore matainya kitari tore akiso bujabanya saa mokonyire nkona go progress yali na bona aikirega asitwa ikire na bona iga ndire na konyorete okomnyoka sana gormo wagu no mugaka nisikare tatuerwa igonga kiri tare kuna konyara koimuka bweka ochirero na nyorere agosoka kuri nyomba bweka actually totere na nyasa sa waje kwa yo mutinyi okabere mutinyi ogokubwato yo gatatu na ria sito gotacha ni nyimbo toko mugwata ngorangora otacha tukanyara yo ansi otacha tukamute komereria urukurwari gesono ikansa inde tuwa mubeka so munando yega tuwa mugwatia uno mwana ubwa tutaroika ote orosina tuwa muirani se wheelchair by the way amenya ni wheelchair ase mitinyi yo spigo chimaga Ewa mwaka kwa rore gasinya saa ndete gokora kwa rure wheelchair kwa soire gochigota ne nyimbo saa ngonyire ngaja roro goika magwagwa una kwanyo goika koirana rais na bere igo wono tusomera ngeke bungo kelina yora asome gekunonde egere oyo oranje gutoma mariogo akoreki atumase na mberi to begetensa dingorra bono gago weke birole dingorra ango te yu bugo soma nisomera bai beso isano sana bungo bitano bungo 15 asayo engereria muno kuna mugutara tari buna abantu batari nobongaini kurende buna abare nobongaini renda engaki yaino ekiagera matuko aya namabe ase ngencho ayo timoba abariri kurende mobe abantu bakomanya buna obwanja kwa omonene nkore tukirira bo tugora bai korosai inye korosai giroshi korosai bere inye mungu bitano mbako yosta mogenderere ase obong'aini ase amasio abantu abare isiko na renda engaki yaino otambe chinkwana chieno chibe chinyororo chinywere una omoyo
erinde mumanye buna mugwenerete koiraniria koiraneria kera omonto. Buya mono mang'ana yo gakorwa ase egitabu kia Nyasaye na abasomba ba Nyasaye bang'okwana Paulo ari ngokwana ekero ari ngokwana Abakorosaye naende agakwanera abanto ba Philippians naende abakwanera abanto ba Efeso. Abanto aba ba Efeso nabo tokobwekaniwa bono buna more isiko iga nini mogokwanirwa ng'a naki mogwenerete koba morende chimeme chiaino morende chingendo chiaino ng'aki mogokonya abachandigete buna intwe naki morabasabire. Bono inche nakwo ogosaba kwane ase Nyasaye ngoteba naki nainwe kamore isiko mobe mogotara chingencho chiria chiegwenerete na Nyasaye akobaha ebisio. Maete takorwa ebisio nyaye mori gotara chingira chiria chiaye chigwenerete. Igo bono ninche ogosaba kwane ogosegeta ng'aki mogende mokotarania na okoboko okuya naende bwensi buna bono aba tochandigete monyare gotokonya eri chingaki echi chiaito naintwe tosukie amatuko. Okwo nakwo ogosaba kwane gogocha ase more abanto baria bare isiko mwanche monkonye. Bono nabo ndoche ng'a ayane nabo akoikera igo mbare bagokonya bakarwa siringi 2-3 batebianga mang'ana aberoka egero mane mbuya mono abanto bankonya buna mosike Abeli na ngontomera arenge kende naende rero nkonyete erori aka omwana oyo egankonya na abande nkona gontomera bare nyoa bono chibesa chia mariogo omosani one Isakatebe nantomera chisiringi chilifu 2 bwango iga konya naende amariogo aerire pi lakini nkatumia kogora amariogo ndoche ng'a Nyasaye nkona gonkonya are nkona gonkonya bare ase ngoika ngosaba Nyasaye oigwa nanyoa abanto ba Nyasaye bankonyire. Buya sana. Omwana Lineti na omwana mokamomura ono omonene nantomerete moiso nde elifu ii naende nkanyetoma ekareta amariogo osi chigatiga siringi 200 nkagorerwa amatunda. Buya sana. Bono nabo menyerete igo bono tari gwanja kwao goikera nokoboroku gwachagete mpaka buna bono naintwe ogosaba gwaito nokoboroku gokore ki obwene naende oirane chigasi chiao na bono nyoa nomo nase abanto abanene bare aba abake tokonyora ogosemia obonge. Mbuya mono. Bono iga igo tore omochio ng'u no omochio Nyang'au. Nyang'au garo imwabo mong'iti Nyang'au tata Nyang'au gakoroku Nyang'au kerima. Nyang'au kerima mong'iti ning'o mong'iti noyo Nyang'au nere momura omonene ominto ke momura oyo omino mori omobwatia gisoro omobwatia ninche noyokane nabo tong'ana iga ke igo bono okobwatia gisore inche bono namaete ng'a more oboiri nabo abachoki mono achoki noyo mwabo naki more na baro achoki achochi kai achochi nakwana rieta ring'ao nakiria kominera achochi bono tata moke noyo mwabo tata kabisa iyo mwabo tata kai buya sana ntoche toche tokwanere bono chinyombe chineki chiabete chikaba maete na tu akina iga nyombe chintokore tiki nje maete na mbwagenda ingoru onyagete ari ngoru omachani omang'era yokobora mochitake
Niĩ na bongo ba chinyombe ciaitu buna chire isatu iga. Buya sana. Twagokire na ndera twakwanire gatwarira gusimaili uya iga. Bia mono. Engora ya sasa. Wai ngusimaili na gusedi yora kede. Abantu ko beka bari kede, toto bari karto jigo beke video ria gende. Namba ya Edward Nimbekaria. Oyo ratume, oyo rakesi. Ona bakorra ngakie condition ya ere. Nje kwande twadi nanye siringi 500. Egera gure sukari, serio gonyerike. Igo buya mono. Buya sana. Thank you very much. Buya mono sana. Kabisa. Buya. Buya na jomba. Ya togo tigo timoke. Buya mono. Ona yo tigo timoke. Ona. Okendo ko bwachire. Imaete bono de. Ona bo maete una bono iga. Chindagira na cha chinchimbolete. Bono nyora lipo benjere ngamune. Maete bono takire bono matunda. Matunda. Anyora enswe nengoko chiuka. Enswe twatina begeteroje. Chinjogera bwate. Chinjogera bwate. Chinjoke bade wejirora kini bintu bya chisalishi. Bintu. Na gotaitie ryo. Natemire korosi lakini una bona igana nanyora mutaro yo machiachire. Actually no ri kwa nyora ko yo machiachire. Ona chiro jiraba. Ni ndigi na nje chivi tuko ndata kapira kasindi gakoboke. Buya mono. Ona gomen. Buya mono. Etu adiga ko lende droboke ga. Wada chiangi. Buya mono. Actually gene boke na bona enda na aramu. Boke na bona ko mo. Chena araru sana. Na te dino boke kwa mosibiri siriote. Wada kare gento kia kwarega. Osibiri boke bori bogo itachi bacteria jiri chikara chiro. Disangulia ira ndakabwata. Okay. Aya. Buya mono. Buya mono sogo jago gondora. Ndiro. Ande buya mono kongire sabasani bao. Na iga na seme iga nga kiende useni nyora kende. Kina gonsukia. Igo. Buya mono sana. Buya mono ira nautimoke. Buya mono sana. Ya toko le ngando be studio. Tabate abina buya mono sogo so na ituma. Gaki konyo mugakoyo anyora mario. Buya mono torra nende itukolinde. Asante sana.